Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 26 June 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC kuwalirira Malawi muziko limene akuti tichoncho ati muli zisankho. Tangosala mwina ndi masiku osakwana 80 ndi 70 chakuti mwina 74, masiku 74. Mwezi wa Juni ndi watha kalewu, tangosala ndi Julayi, August, September, ayo azangokhala maliyeriye. Koma ukayang'ana kunja, kukayang'ana azipaniwo amene akufuna ati kupikisanawo, amene atenga kale ma 10 miliyoni awo kukapereka, kulizi kukhala ngati zisankhozo kulibe. Ukayifufuzanso nyumba iyo imene ikuyendesa zisankho yati ya MEC yo, kulizi ma blunder okhaokha daily, kuti kuchere kunjaku MEC chakuti, MEC chakuti, MEC chakuti. Kumafunsa kuti koma inuyo munakonzekadi kuti mupangisa zisankho? Even olo a NRB amene sanalipidwe pakana lero, ma officers omwenso aku MEC ko sanalipidwe pakana lero, apolisi chidandaulireni, maziphunzitsi chidandaulireni, zinthu zake zikungonkana zikerakera kulakwika. Kumafunsa kuti koma inu Chakwerayi mwati sationesa zinthu zina zache zoopsa ikuku ndi chabe chabe, palibe china chake chikuchitika, mwina chakumizimu kapena satanic? Chifukwa ulo mukapita kuzipani mpeza kuti azipani mwalomo kuti akhale pamodzi panopa, aliyense angokangana ndi nzache. Miseche muzipani musopano ndiye yakula. Mwalomo kuti akhalire limodzi onsenso azipaniwo abwere pamodzi apange chinthu chimodzi chowombola dziko la Malawi. Koma uyang'ane, ukayang'ana ku PP kuli zii, ku AFORD kuli zii, mwina iwo AFORD wapangisa msonkhano masiku apitawa. Ukapita ku UDF ndiye jerejere, izo ndiye ndizo. Ukapita ku DPP ko kumadabwa kuti koma mtsogoleri wathuyi alipo? Ukapita ku UTM ko mwina kapena pang'ono ndi amene akuthamangathamanga, Daliso Kabambe. Chabwino, kuthamanga ndi uko, koma mwabwera pamodzi? Chifukwa tu Amalawi akunena kuti sakufuna zija zokuti ati muime nokha ndiye muzapange round 2, ndiye muzapange za mgwirizano. Kamodzi ndi kamodzi, fight imodzi, fight imodzi, kumuswa kumuswa basi. Koma kuli zii, zipanizo ngati zili ku holiday. Amalawi ndiye ndi awo akulirawo, Amalawi ndi awo daily akudandaulawo. China chilichonse muno Mmalawi sichikuyenda, zinthu zikukwera daily, forex ndi kulibeyi, mafuta ndi awa kulibewa. Kumafunsanso kuti kodi kampeniyo ikayamba, anthu akayamba kampeniyo azizayendera madzi kapena azizayenda pansi? Dziko la Malawi limenelo. Ukayang'ananso mkatikati mwa zipanimo ndiye mwangokhala makangano okhaokha, unresolved issues za ma primaries. Ukayang'ananso amene alandira ma certificate wo, akhala ngatinso nawonso aliso atalandira certificate ija auza kuti pitani ku holiday tu. Nthawi ino ndi pamene ma shadow mukanazuka ndikumapanga misonkhano yanu, koma ena anu mukudikira kuti mupasidwe ndalama kuchokera kwa Atupere, mukupasidwe ndalama kuchokera kwa Enoch Chihana, mupasidwe ndalama kuchokera kwa Nankhumwa, mupasidwe ndalama kuchokera kwa Ambewe, mupasidwe ndalama kuchokera kwa Peter Mutharika, ndiye mukayambe kampeni. Mukufuna zimene mukufuna inu ndi zimenezo. Munangomva kuti kampeni, munangomva kuti u shadow, mulibe china chilichonse mukupanga. Tungati kapena muzakawina MP wanuwo, ndiye muzatenga ndalama kumakampasa Mutharikayo, kumakampasa Atupereyo, kumakampasa uje ni Daliso Kabambeyo. Mwangokhala pe mukudikira misonkhano azikupangirani achipani. Komanso ukayang'ana akuluakulu a muzipaniwo angokhala pe, aliyense angodikira, akudikira kuti mwina president wawo ayambise misonkhano, Joyce Banda aziyendayenda. Kwa iwo sangapange misonkhano. Ndikumadabwa kuti kale lija ndi pano zikusiyana, chifukwa kale lija ikati ikamafika nyengo inoyo, aliyense amadziwa kuti this is now campaign. Pano pande anthu tikufuna kusintha boma, anthu tikupita kumavoti. Koma Ambuye, m'Malawi munomo ngati chilipo chimene chinatisatiracho, Mulungu achiyang'ane mwansangamsanga. Komanso ngati pali ena chakupanga za ufiti, za satanic, kuti aziyapha anthu mitima, china chilichonse kungokhala pee, kumadabwa kuti eya, mwati tikupitadi kuchisankho, chifukwa pena paliponse china chilichonse chasokonekera mu dziko lino la Malawi. Atsogoleri athu ndi awo angoyendayenda kuwononga taxpayers' money, ndalama apenga nazo ndalama. Ndi apa mumva inu aku Reserve Bank akunena kuti palibetu chilipo dziko lino, ndalama zathamo, kuli deficit dziko la Malawi limene lolo. Ndipo sindikudziwa kuti kodi pa 16 September pakuzakhala zotani. Tiziti kapena ma date wasachita shift, ndi omwe odi inu azipani ndi zomwezo di muli ready pa 16 mmene mwafasiramo chiziwa inu ni miseche basi, kumabifana muzipanimo, iye wakuti akuyenda mwakuti, e wakuti e akupita ati kukapempha u VP kwakuti kwakuti, iye iye amene uja ndi amene anabweresa anthu pa msonkhano, iye iye amene uja akubweresa anthu kuti asankhe akhale VP e mu ii. Koma inu tapitani m'mizimu mukaone mmene Amalawi akuzunzikira, simungapange zimenezi. Tapitani m'maofesi mukaone ma salary ya anthu mmene alili ndi siku la lero, mmene katundu wadulira, inu muzingogwesa misonzi. Ndipo atsogoleri inu, mukanakhala kuti dziko lanu mmalikonda, inu atsogoleri inu mukanakhala kuti mmakonda dziko mmene masapota amakondera dziko lawo ndikumakukondaninso inu, inu anthu inu mutabwera pamodzi, mutabwera pamodzi, mutalitenga dzikoli ndikuliphula ndikuwaonesa Amalawi kuwala. Koma basi mungokulirana mitima ndithu, mungokulirana mitima, aliyense ine president, ine president, monga mmene zinalili kumwamboja wa Chilima. Aliyense akati akayima kunena kuti ife pa 16 pano tikalowa mboma, wina akalankhula chocho, kenako akampasiranso winayo, ifenso AFORD ife tikalowa mboma. Ah, ah, akati choncho wa DPP nawo kuima, ife a DPP professor akangowina. Ah, ah. Ife a PP ife. Dziko la Malawi ndi dziko lolozedwa, dziko lotembereredwa, tasambiridwa mankhwala. Pakufunika kupemphera kwambiri, kupemphera, chifukwa ndiye kukubwera imfa, kukubweratu zinthu zosiyanasiyana, kukubwera mifuti. Anthu ena akonzeka kuti mbomali asachoke. Koma Mulungu wache amene ndimuziwa ine ndi Mulungu wazatheka bwanji, munthu woopsa kwambiri. Mulungu akufuna dzikoli, amalikonda kwambiri, akufuna dzikoli aliteteze. Dziko lino la Malawi likhala ndithu dziko la mkaka ndi uchi posachedwa. Mulungu wache siyemwe iyayi. Lero tiyamba ndi nkhani ya kuChiradzulu TTC, kumene sopano a principal ndi mawo ndi anthu awo kumeneko ndi staff yawo afika size sopano yomalowa mmakalasi ndi kumakoka mahostelo, kumakokana kuti azikalowa mmakalasi. Kumeneku kwadyedwa ndalama zokwanira about 174 million zimene zinayenera zipite kuti ana azilandira ngati ndalama zawo, ma allowance. So ma principal akumeneko, principal wakumeneko ndi staff yache azidya ndalamazo. Ndi mwina akuopa kuti aku ministry akhoza kubwera kuti azapange kafukufuku, akapeze ana asakuphunzira. Ndiye ayambatu sopano ija yomapita m'mahostelo kuzera kwa president wa anawo kuti aziyachita force ana aja akalowe mkalasi. Zavuta kumene kuku kucheni kuku ku TTC ya kuChiradzulu. Pakufunikira inu aku ministry muthamange mukaone the impasse that is there, otherwise mukusunga bomba lanu, mukusunga bomba la tinkenawo. Inu aku ministry, tikamakuwuzani zinazi muzithamanga ndikumakachita monitor situation. Tikakuwuzani kuti pakuti pakuti pali ngozi. Muzithamanga monga mmene munachitira siku titakuwuzani kuti ku Soche Hill Secondary School kuli mavuto. Tithokoze kuti the following day timu ya Blantyre ya maphunziro inapita kumeneko ndikukachita monitor, ndikukaona, ndikukachita assess situation, ndikuona kuti aye, ndizoonadi, Boni Kalindo amanena zoona, chifukwa ena ifeyo sitimadandaula tiya kuti wina achi atinena, wina achi atukwana, bola pali chilungamo. Kuterako wina tikunena pano wazuka akumvera audioyi ni cholinga kuti ati atolemo zotolatola ayankhe. Umakhala kupepera chifukwa iweyo ngati uli activist weniweni, bwezi pano ukumazukanso mamawa ngati nthawi zino ndikumapeza ma issue ako owathandiza Amalawi. Koma wina wache ndithu amakhala kwauko basi kungo ati kumatchera ma audio anthu ndi azi ayankha anthu. Aya, zili bwino, ndiye kuti uli ndi ntchito yabwino. So ndikupempheni iniyo ma authorities kunena kuti tapitani ku Chiradzulu TTC mukaone mavuto amene akukumana ndi ana kumenekoko. Nkhani yachiwiri ikupita ku Ministry of Finance, Ministry of Youth, kudandaula kwa anthu a business a m'Malawi momuno ang'ono ang'ono, ma suppliers, ma service providers. Inu Amalawi, nkhani imene iyi simungakhulupirire kuti ndiyoona, izaoneka ngati ndiyonama, koma ndithu tikufuna inu a Minister a Finance komanso a Minister a Minister of Youth mukuyenera mudziwe zimenezi, kunena kuti anthu amene anagwira ntchito kuja kumatchedwa ku Region 5 Youth Games ya 2022 pakana pano pasanalandire ndalama zawo. Kuli about 78 billion imene sinaperekedwe kwa ma suppliers komanso ma service providers. And chikhalireni chenu anthu andale munatenga zinthu zanu, ndalama zanu munadya inu. Zoona, anthu amene wawali pa mavuto, ma service providers ena aja, ndalama zija pofuna akupaseni ma service amakangongola m'mabanki. Bola mukanapasa za NEEF tu kapena, koma amakangongola m'mabanki. Ena amakatenga zinthu kwa anthu akatapira. Pano pati kunena pano amba kulandidwa katundu. Inu zoona, kuchokera 2022, 2023, malemu Chilima alipotu, 2024, 2025, zaka 4 zimati tikuthamangira chaka chino cha 5, anthu simunawapase ndalama zawo. Kodi kumalawi kuno tinakhala bwanji? Makamaka inu andale, chisoni mmakhala mulibe. Anditu yeti kumene koko year in, year out mwakhala mukumapanga budget kumachita allocate ku Ministry of Youth ukoko, osatenga ndalama zawo kuwapasa anthu bwanji? Andi mukufuna kuti pakana ziko liziwe, pakana ndithu anthu alembe kalata yopita ku Ethiopia kulikulu amene kulikulu kumene amayang'anira za ma game amenewa. Ija imatchedwa kuti Region 5 Youth Games ya 2022, inachitika uko ku Bingu chakwasayenda uko complex. Pakana lero anthu aja sanalandire ndalama zawo. Kodi mmalawi munoto anthu tikusoweramo ma game tu, tikupangamo zachibwana kwambiri, kuzuzana tokhatokha, thangata system, ena kumalitenga ziko likukhala lawo. Kodi ndalama zimenezi zikanakhala kuti zinali za wandale, mufuna mundiuze kuti zisanatuluke? Andisotu mkatikati moto mulitu muliso ma strings attached, kunena kuti mukalandira ndalama zanuzi mutiyeneranso mutigayire ifeyo. Paja ndi mmene zimayendera kuno ku Malawi tu. Contract akupasidwa contract, kumuuza kunena kuti contract takupasani ya 50 million, ndiye muzatipase ife 30 million, ndiye kuti munthu amene agwira ntchito yolongosoka. Ndi mmene zimayendera kunoko. Even olo yomwe ija 10,000 ya polisi timanena ija, 10,000 ija, mabwana amanena kuti mutipase 45,000 etu. Ine wa polisi tikunena pano ena alawira kale mafirikoloko, ali malo osiyanasiyana. Paja lero kuli ma demo, ena alawira kale a polisi. Tikunena pano pa kuzizira amene kukuzizirira, amwe tiyanzano mma 12 koko ya usiku. Ena oto amene ali ndi shugawo, koma enawo angotuluka, ango basi mkamwa mumungo wawa basi, ali pee ndi chija chofayira usi wa ujeneja wa tear gas. Enawo ndi mfuti, koma kunyumba kwawo kulibeko china chilichonse. Ndiye lero akalandira ka 10,000 kaja basi, ndiye mumuze kuti aso ndiye mundipase tu 5000, mundipase kwa ineyo. Mabwana amma polisi yomwe itu yomwe 10,000, ena akunyengeredwa nayo imene iyi, kuti akuti, "Ah, ndiye ndikupasani ma 10,000 tu," basi amunyengezi mayiyo. Ndimene zimayenderatu kuno ku Malawi. So awawa awa ma suppliers komanso ma service provider aku Region 5 Youth Games ya 2022, nthawi imeneyo ku nduna umene uti kuli a Richard Chimwendo Banda kalekale tu. Inu zona aku Ministry of Finance, zona mukulephera kuwalipira anthu? No, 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 this is very, very bad. Ndizijamu munadyesa anthu manyi kuujeni ku Area 18, pakana lero tu anthu sanalandiretu. Kodi m'Malawi munoti china chilichonse tuchili kuyendera ma deal tu? Olo munati mpite kumatindi ku ADMARC ukoku, kumene kunokuma kuja kuli ADMARC, kumene kujako anthu akugulisako chimanga. Mukapeze kumene kujako anthu ogula chimanga wa ADMARC akumawuza ogulisaja kuti muzitinyemeraso ndalama. Corruption pena paliponse, corruption kutereko. Awawa a Region 5 wa asakulandira ndalamawa, ndiye kuti mwina anakana anthu okupereka ndalama kwa mabwana. Koma zikanakhala kuti zinali za ndale, zitatuluka kalekale. Kuzunzana anthu m'Malawi momuno, anthu kudandaula, mabanja ena atha, ena alandidwa katundu, ena asekeredwa nyumba chifukwa chokuti boma la Malawi likulephera kupereka 78 biliyoni. Anthu kuwachita owo anthu from 2022. Kodi tisiokhawa tu? Alimotu anthu akuzunzikatu m'maujeni, m'maofesi mutu pakana lero litu anthu akuzunzika kuti atenge ndalama, even za ana amasiye zomwezi. Ndalama za ana amasiye, bambo awo anamwalira kalekale, koma anthu akuzunzikira pension yomweyi, pension yomweyi anthu akuzunzikira muboma la Chakwera limeneyo. Ndiye muzikana kuti tifuna basi ndikusankhe, ati munesankhe ineyo, pakana kumagwada kumagwada, chonde chonde, ndipanga zothekera. Uti upangira zothekera, wompangira na ziko lindira ambu yako iwe ndiwe yekha amene anakulemba, ulo anakulemba m'Bible kapena mu constitution ya dziko lino kuna kuti iwe ndi amene kuti uzangolamulira basi. Chibwana chenicheni chachikulu. Bon Kalindo, akane akane, alole alole, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero pa 26 June 2024. Awo adali maganizo a Bon Kalindo. Tachitani comment, timve kuti inu maganizo anu ndi otani pa zimene ayankhula a Bon Kalindo. Kumbukirani kuti maganizo a wina aliyense ndi ofunika, kupatula kuti maganizo atha kukhala osiyana wina ndi nzake.